Пошылда муниципалы бүтүстерді марын ештірерге 12 миллион 300 мұз алковый ақша боздылған. Болғанна ал шөбінің ішчан тоқыстары көп. Хайда да олғанарының ойнер орны керектерче, хайда да үхтан доғыр көрезірі дружиналар чөстерге зақыс бар. Аршанда ал шөбі пошылды, елбі қадалық жады шатқылған шайжыларға тұрғысқан хумартқы тасты, нашерлер қостыра марықдары лызып, өзінші орынға тұрысты. Оларға 350 мұз алковый ақша берілді. У лакша пара реставрация памятника. Анда не мы планируется, планируем не мы по мраморной плитага не мы посылага прайзен. И амга памятника присут щитон пескизы, а еще хорох писчил дан по кюнге не мы еще не мы всего было еще спискизы, анда, а на арпрайзе, анда, ну, сагнча бы види, что увековечит олана. А санда хумарта тастан көрме шахсе, а на хайралап көрсет кенере плитше. Пуалда шахса кибер бар, полгана люкуну шончилса, пир килбин шаха яхтар салбин иштарбин жилер. Анзы уга махтаглых. Көпкезе парбскан чага, көпкезе айланман. Бүгінгі күнде бұл алды елбі қадалық жады араласқан бірде ветеран шоғыл. Шандықта болса, шеңісті шақтатқан ұлыстың түбен жалар, сақыстал шөршелер. 9 майын үлікін полы, бессмертный пол кейді, полыр біздің анды көп кізі. Шон шилысы, аның ары сағын чабыз бұл, ол всенародный праздник, ол үлкен хайжында ұндылбыз, наверное. Аның ар, біз как раз сағызды, бұл памятникті реставрировать, маңы тейді бізігі, чтоб пучит олар қыстар хайжында сағынғанна, что хайжында ша болған, и бұл шады, амғы шүртісті шүртіп шала болы. Хумартқы тасты шадан айланман Аршановтар, Аткнинер, Доринер, Дамажаковтар, Кадыржековтар, Сарлинер, Таштандиновтар, Чежиновтар, Шоевтар, Көптер. Пошылды елбек шеңістің шетон бір жылын танықтып, Аршандағылар хумартқы тасты на аттар табырлар. Ол шадан айланып, Амыр шүртос тұзында үрен шайжыларының аттары болар.